disentuh akan meletek. Apa itu meletek? Kita panen. Banyak ini seednya yang kita panen. Sengaja loh, ini kok bunga pacar air gitu. Terus makanya di Amerika Serikat sendiri dibuat zona tanam, itu yang membuat USDA, United States Department of Agriculture. Nugget, what are you doing? Are you eating grass? Seriously? Huh? What are you eating? Are you eating grass? Oh my goodness, are you eating grass? Yes? Come to mama. Hehehe, you eating grass? Mommy already gave you breakfast. Nugget masih makanin rumput. Barusan aku kasih makanan juga, teman-teman. Hai teman-teman, selamat pagi dari rural Amerika Utara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, pagi ini spesial aku akan keliling di sini saja, teman-teman. Ini bunga pacar air sudah mulai hilang daunnya ya, teman-teman. Sudah hilang daunnya completely. Tinggal menyisakan bijinya saja. Nanti kita akan panen ya, teman-teman. Kalian barangkali tidak menemui fenomena seperti ini, bunga pacar air yang hanya tinggal bijinya dan batangnya seperti ini di Indonesia ya. Tapi saat kita menanamnya di negara 4 musim seperti di Iowa sini, kalian akan menemui fenomena seperti ini, teman-teman ya. Nah, teman-teman, langsung kita petikin saja. Ini saya bawa basketnya seperti ini. Karena kalau seed dari bunga ini begitu kena touch, disentuh akan meletek. Apa itu meletek? Merekah, teman-teman. Tuh, sudah cetak. Tuh. Gini saja. Dan kita cabutin ya, teman-teman. Jadi sekalian kita cabutin saja. Ini kuat banget oyotnya. Sini saja. Setelah kita panen seednya atau biji-bijinya, nanti kita sekalian cabutin saja. Cara smart ini, teman-teman. Wow, change your pants lah. Change pants, change your shirt, change pajamas. Udah clear, baru kita cabutin ini. Hanya ke bawah segini akarnya, teman-teman. Taruh sini saja dulu, nanti akan saya buang di sana di bawah bukit. Next is dek sini juga ada, teman-teman. Pokoknya tinggal di negara 4 musim seperti ini, kalau mau bisa tetap menanam aneka tanaman tropis seperti ini kan, tanaman-tanaman tropis ya, teman-teman. Harus ekstra telaten. Ini masih pagi banget di sini, teman-teman. Jam 7 kayaknya. Saya suka beraktivitas pagi seperti ini karena kalau siang agak panas ya, nanti nyamuknya banyak.
cabut saja. Taruh ini saja. Next di sana teman-teman. Ini kemarin sebenarnya bijinya cuma sedikit. Kita dapatnya atau saya dapatnya dari taman bunga di dekat telaga, di pinggir telaga teman-teman. Jadi waktu saya main ke sana nggak sengaja loh. Ini kok bunga pacar air gitu. Terus ya sudah ada benihnya seperti ini. Saya ambil 2. Ada yang seperti ini, udah ready seperti ini, saya ambil 2 teman-teman, terus saya bawa pulang. Musim semi kemarin saya tanam, kok ya tumbuh gitu. Jadi ini adalah kali pertama saya menanam bunga pacar air seperti ini di Iowa ya. Tapi saya tahu kalau tanaman ini kalau ditanam di sini jadinya tipe annual teman-teman. Tanaman annual itu adalah tanaman yang kita harus menanam atau retanam setiap tahun, setiap musim semi. Jadi tidak bisa survive atau bertahan selama musim dingin ya. Karena ada tanaman-tanaman jenis perennial juga. Perennial adalah tanaman yang kalian bisa keep selama winter ya. Jadi saat musim gugur kelihatan bagian di atas tanahnya mati, tetapi sebenarnya untuk rooting sistemnya, akarnya tetap hidup teman-teman, dan akan memunculkan tunas-tunas baru di saat musim semi tahun berikutnya. Kok ya anu ya? Kok ya nanti terlepas lampunya, ini lampu solar light loh teman-teman. Solar light tapi bisa ditanami karena ada potnya. Ini hadiah apa ya, hadiah anniversary dari suamiku, dibelikan 2 solar light, terus kita bisa nanemin di sekitarnya. Saya akan taruh sini dulu teman-teman, nanti kita beresin, kita buang di sana di bawah bukit. Yuk sekarang next adalah kita akan panen yang di sana di bathtub, karena saya nanam banyak di sana. Ini udah dapat banyak sebenarnya. Kita akan ke ujung halaman sana karena banyak juga yang saya tanam di sana teman-teman. Tuh mataharinya sudah tampak cantik. Ini arah saya pas ke timur teman-teman, tapi kalian perhatikan dari mana mataharinya terbit atau di mana mataharinya terbit, agak condong ke selatan sana ya. Jadi kalau kita menghadap ke timur seperti ini, saat kita menghadap ke matahari, mataharinya di sana ya, seakan terbit dari arah tenggara. Nanti begitu memasuki musim dingin, semakin winter ke winter, matahari akan terbit di sana teman-teman. Jadi matahari akan berotasi di sebelah selatan kita saat di sini musim panas teman-teman. Untuk saintis detailnya saya nggak tahu. Kalian bisa googling atau apalah, tapi ya seperti itu. Tapi nanti begitu menjelang musim semi, matahari akan kembali ke timur ke sini lagi ya teman-teman, dan saat musim panas matahari akan terbit dari sana. Tapi ya karena ini musim gugur saja, matahari perlahan-lahan akan terbit dari sana nanti pas puncak musim dingin. Saya ceritakan dari apa yang saya lihat saja teman-teman. Untuk apa ya, detail ilmiahnya gimana kalian googling sendiri. Tuh udah pada meranggas ya. Kemarin cantik sekali, tapi sekarang sudah daun-daunnya sudah berguguran, dan ya seperti ini. Paginya cantik sekali.
panen agar musim semi tahun mendatang kita dapat seednya, nggak usah nyari kemana-mana lagi teman-teman. Ada jamur juga tuh, jamur. Kita buang di sini saja. Ini sayang kita telat manennya yang di sini ya. Sebagian sudah seperti ini, udah mati. Barangkali seednya juga sudah berjatuhan. Tanaman pacar air atau disebut juga Impatiens balsamina atau rose balsam, selain ditanam untuk tujuan tanaman hias, juga memiliki berbagai manfaat pengobatan tradisional ya teman-teman, termasuk penggunaan topikal untuk kutil, luka bakar maupun peradangan kulit. Bijinya yang dihaluskan digunakan sebagai ekspektoran dan juga untuk memberikan kekuatan selama persalinan. Akar dan daun tanaman ini digunakan untuk kondisi seperti nyeri sendi, menstruasi tidak teratur, dan lain-lainnya. Studi ilmiahnya telah mengidentifikasi sifat antimikroba, antiinflamasi, dan antitumor. Meskipun konsumsi dalam jumlah besar dapat berbahaya karena kandungan mineralnya yang tinggi. Ini kalau bibitnya kita tanam semua bisa jadi pertanian bunga ini teman-teman. Karena banyak ini seednya yang kita panen. Andai kita tanam dan bisa hidup semua. Berikut kita akan coba bahas apa saja kegunaan tradisional berdasarkan bagian tumbuhan dari tanaman pacar air. Yang pertama adalah bagian daunnya teman-teman. Daunnya bisa kalian oleskan pada kutil jadi diremas gitu ya. Bisa juga digunakan untuk peradangan kulit atau dapat dikombinasikan dengan garam dan minyak jarak. Teman-teman tahu minyak jarak kan? Untuk mengobati kutil melepuh di sekitar jari tangan dan kaki ya teman-teman. Sementara untuk airnya sendiri digunakan untuk luka bakar dan gigitan ular. Jadi kalau teman-teman mengalami salah satu dari hal yang saya sebutkan di atas, coba deh kalian mencari tanaman pacar air dan mempraktekkan seperti apa yang saya jelaskan ini ya. Insya Allah ini akan membantu mengobati teman-teman. Kita dapatnya segitu, lumayan banget. Lumayan teman-teman. Kita akan balik. Ini loh banyak jamur, tapi jamur beracun loh teman-teman ini. Bagian kedua dari tanaman ini yang bisa dimanfaatkan sebagai obat adalah akarnya. Rebusan digunakan untuk mengatasi menstruasi yang tidak teratur ya teman-teman. Bisa digunakan untuk nyeri sendi ataupun digunakan untuk berbagai kondisi seperti sakit pinggang, neuralgia, dan patah tulang ya. Tapi untuk yang lebih spesifik seperti ini saya belum tahu seperti apa cara menggunakannya maupun seperti apa dosisnya teman-teman. Jadi kalau kalian mengkonsumsi juga harus dengan panduan ya, jangan asal mengkonsumsi saja. Capingku yang satunya kemarin di cabin, pantesan tak cari-cari dari tadi pagi nggak ada. Kotor banget lagi aja teman-teman, belum nyapu lagi. Nah, bagian tanaman yang ketiga yang bisa dimanfaatkan untuk pengobatan adalah bagian bunganya teman-teman. Bunga dari pacar air bisa kalian oleskan pada luka bakar dan lepuh untuk efek mendinginkan. Digunakan juga sebagai tonik
dan juga bisa dimanfaatkan untuk membuat pewarna untuk kuku, tangan, dan kaki ya. Ya seperti waktu kita kecil dulu, terutama saya anak kampung biasanya menggunakan tanaman pacar air terutama bunganya untuk pewarna kuku, tangan, dan kaki. Nah, kita lihat seberapa banyak perolehan kita pagi ini. Seed atau apa teman-teman namanya? Biji dari bunga pacar air. Banyak juga. Tuh. Lumayan juga teman-teman. Bijinya masih ada di sini tapi nggak apa-apa. Saya suka banget seperti ini dulu kecil. Familiar banget tanaman ini di kampung saya teman-teman. Biasanya kita menggunakan untuk nail polish atau pewarna kuku ya, anak-anak desa zaman dulu, anak-anak kampung. Saya salah satunya. Tuh, explode, katanya Zebrin explode. Ini Zebrin, saya kasih tahu bahwa dulu ibunya saat kecil di kampung sering menggunakan tanaman ini untuk nail polish dan dia mau mencoba. Ada videonya teman-teman, nanti saya lampirkan videonya Zebrin mencoba nail polish dari bunga pacar air. Barangkali kalaupun ada teman-teman yang bunga pacar air saja kok divideokan. Ya, di sini saya ingin menyampaikan pesannya saja teman-teman, bahwa meskipun tinggal di negara subtropis seperti ini, saya masih bisa juga membudidayakan ragam tanaman tropis, tapi asalkan yang umurnya pendek, jadi masa hidupnya pendek. Dan juga kita sendiri harus telaten teman-teman. Telaten di sini dalam arti ya contohnya seperti yang saya lakukan pagi ini. Sebelum musim gugur ataupun sebelum musim dingin kita harus rajin mengharvest, memanen bijinya, agar nanti di musim semi kita punya biji untuk menanam tanaman yang baru teman-teman. Karena kalau tanaman ini saya jamin tidak akan kuat untuk untuk menjalani musim dingin di sini. Barangkali kalau teman-teman nanti melihat YouTube dari diaspora Indonesia yang sama-sama tinggal di Amerika tapi mereka di state atau provinsi berbeda, akan berbeda lagi ceritanya. Contohnya, saya punya teman yang di Oregon, beliau juga berkebun. Saya menanam bunga gladiol di Iowa. Setiap musim gugur seperti ini saya harus menggali umbinya teman-teman. Karena dengan musim dingin di Iowa, umbi gladiol itu akan busuk. Akan membeku dan busuk ya. Tetapi teman saya yang di Oregon, dia tidak perlu menggali umbinya karena musim dingin di sana tidak sedingin di Iowa. Jadi meskipun sama-sama di USA, di Amerika Serikat, itu tergantung di mana kita tinggal, tergantung letak geografisnya teman-teman. Dalam bercocok tanam. Makanya di Amerika Serikat sendiri dibuat zona tanam, itu yang membuat USDA, United States Department of Agriculture. Jadi saat kita mau menanam sesuatu, kita berpedoman pada zona tanam itu teman-teman. Tidak seperti di Indonesia, satu negara tropis semua ya. Kalau di Amerika Serikat itu, ya karena Amerika Serikat sendiri benua utara, benua Amerika yang letaknya di Amerika Utara. Jadi pokoknya yang deket-deket kutub itu musim dinginnya ya seperti ini. Nanti yang tengah agak anget, yang selatan nanti ya beda lagi gitu loh teman-teman. Ya seperti itu. Tuh dapatnya lumayan banyak. Oh my gosh, ini kalau saya tanam semua ini bisa jadi ladang teman-teman, ladang bunga pacar air. Apa kita tanam di anu aja ya, di tempat
potato garden yang nggak saya tanamin di belakang sana saja. Kan cantik, andai kan bisa berbunga semuanya. Ini kita jemur barangkali sehari 2 hari gitu teman-teman, sebelum kita simpan ya. Nah teman-teman, ini adalah seed atau biji dari bunga pacar air yang 2 hari lalu kita panen. Ini 2 hari saya keringkan di terik matahari dan alhamdulillah sudah kering sekarang teman-teman. Rencananya seed ini selain akan saya tanam untuk musim tanam tahun yang akan datang di musim semi, juga akan saya buat sebagai stok obat teman-teman. Stok obat apa? Untuk pacar air atau pacar banyu, terutama seed atau bijinya bisa kita pergunakan sebagai obat batuk atau ekspektoran teman-teman. Saya kecil dulu tinggal bersama nenek dan saya ingat setiap saya batuk, almarhumah nenek saya selalu mencari biji dari pacar air atau pacar banyu, dikeringkan, lalu ditumbuk, pakai ulekan itu kalau di kampung ya, ditumbuk, powder atau setelah menjadi serbuk, lalu diminumkan teman-teman. Jadi setengah sendok teh serbuk dari bunga pacar air ini dicampur dengan madu, diminumkan ke saya. Alhamdulillah setelah 2-3 hari ada perubahannya teman-teman. Jadi saya nggak pernah dibawa ke dokter atau ke klinik gitu ya. Itu pengalaman yang saya punya dengan almarhumah nenek saya. Dan setelah saya dewasa, saya studi dan bekerja di farmasi. Sedikit banyak saya juga mempelajari tentang tanaman-tanaman yang bisa kita manfaatkan untuk pengobatan atau tanaman yang ada benefit as a medicinal use ya teman-teman. Jadi ya meskipun sekarang saya tidak bekerja dan hanya sebagai ibu rumah tangga, tetapi ilmu yang kita pelajari setidak-tidaknya alhamdulillah ada manfaatnya dan bisa kita praktekkan di dunia nyata ya teman-teman. Jadi ya seperti itu teman-teman, tidak ada yang sia-sia, ilmu itu tetap saja ada faedahnya dan ada manfaatnya. Ya sudah teman-teman, itu saja yang bisa saya share dari rural Amerika, terutama Amerika Utara. Semoga apa yang saya share bisa menghibur sekaligus bermanfaat bagi teman-teman dimanapun kalian berada. Salam damai, salam sukses selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Bye-bye. Nugget, bye-bye. Ini banyak banget binatang menggigit.